Klawiatury mechaniczne znane są ze swojego krótkiego czasu reakcji, wygody w użytkowaniu, ale także z wysokiej ceny, jaką trzeba za nie zapłacić. Wiadomo nie od dziś, że jakość sprzętu jest proporcjonalna do ceny, dlatego też ciężko znaleźć tanią klawiaturę, która mogłaby dorównać tym droższym. Ale co się stanie, jeśli powiem, że za niecałe 200 zł można kupić klawiaturę ze switchami Cherry MX Red? Zdziwieni? Dzisiaj pokażę Wam alternatywę, która moim zdaniem jest warta uwagi. Zapraszam do obejrzenia materiału. BenBen to chińska marka, która dopiero wchodzi na polski rynek. W swojej ofercie posiada wiele interesujących propozycji w bardzo atrakcyjnej cenie. Dziś zajmiemy się właśnie jednym z takich produktów. Klawiaturą mechaniczną mojej BenBen ZiMai, której klawisze znajdują się na switchach Cherry MX Red. Pierwszym, o czym pomyślałem po odpakowaniu, było to, że tym można dosłownie kogoś zabić. Klawiatura jest masywna i sprawia wrażenie wytrzymałej. Z ciekawości sprawdziłem, ile waży. Jak na sprzęt z niskiej półki cenowej, muszę przyznać, że wywarła na mnie ogromne wrażenie. Ale to nie koniec. Przyjrzyjmy się dokładniej. Keycapy w tej klawiaturze są wykonane z PBT, dzięki czemu nie będą się ścierały podczas użytkowania. Dodatkowo szorstka faktura na klawiszach zapewni lepszą przyczepność palców. Razem z zakupem sprzętu otrzymujemy możliwość kustomizacji w gratisie. Do zestawu dodano keycap puller, a także dodatkowe keycapy o różnej kolorystyce. Switche osadzono na metalowej płytce. Omawiana dziś klawiatura posiada jedne z najlepszych na świecie przełączników Cherry MX Red, które są liniowe, a do ich aktywacji potrzebujemy siły nacisku 50 G. W przypadku tej klawiatury mamy pełny N-key rollover, co pozwala na jednoczesne wciśnięcie wszystkich klawiszy. Dodatkowo są one zabudowane wokół, co poprawia estetykę, a także zwiększa bezpieczeństwo delikatnych elementów przed uszkodzeniami czy zabrudzeniami. Teraz możecie posłuchać, jak brzmią czerwone wisienki. Spód klawiatury wykonane są z bardzo dobrej jakości plastiku, który nie trzeszczy ani nie ugina się pod naciskiem. 6 gumek antypoślizgowych sprawi, że sprzęt nie będzie nam uciekał spod palców podczas korzystania. Nóżki podwyższające, które mają za zadanie nachylić klawiaturę, pozwolą nam dostosować sprzęt do naszych indywidualnych potrzeb, co w efekcie zwiększy komfort pracy. Klawiaturę podłączymy do komputera za pomocą kabla USB, którego końcówka jest pozłacana, a sam przewód chroniony jest w nylonowym oplocie. Dodatkowo producent daje nam możliwość aranżacji kabla, dzięki czemu możemy pozbyć się niepotrzebnej plątaniny na naszym stanowisku. Klawiatura posiada białe podświetlenie, które pomaga w użytkowaniu nawet wtedy, gdy wokół nas panuje mrok. Pomimo tego, że dostępny mamy jeden kolor, zrekompensowane jest to ilością trybów świecenia. Jak podaje producent, jest ich 14, co szczerze powiedziawszy jest naprawdę zaskakującym wynikiem jak na sprzęt w takiej cenie. Pomimo braku podświetlenia RGB, nie będziemy narzekać na nieudany zakup. ZiMai nie posiada aplikacji, więc wszystko robimy za pomocą przycisków funkcyjnych, które są intuicyjne. Tryby świecenia interaktywnego zmieniamy za pomocą kombinacji Fn plus Insert, a ogólnego Fn plus Delete.
Jedną rzeczą, która mnie zdziwiła, jest dioda z oznaczeniem baterii, której efekt aktywacji nie jest znany. Ale dla niej też znajdziemy zastosowanie. Może macie jakieś pomysły? Podzielcie się w komentarzach. Najśmieszniejsze oznaczę serduszkiem. Według mnie jest to najlepsza propozycja do 300 zł. Klawiatura ta posiada świetne switche i jest bardzo dobrze wykonana jak na sprzęt z niższej półki cenowej. Ergonomia tego urządzenia sprawi, że pisanie długich tekstów czy parugodzinne sesje w ulubionej grze nie przysporzą nam bólu nadgarstków. Solidne wykonanie i możliwość kustomizacji sprawia, że Zimai staje się dość poważnym przeciwnikiem na arenie klawiatur. Mam nadzieję, że spodobała Ci się taka forma recenzji. Staram się eksperymentować, by moje filmiki jak najbardziej przyciągnęły Twoją uwagę. Swoje uwagi możesz napisać w komentarzu. Z chęcią je przeczytam i wezmę do serca. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!